5. međunarodne motostretnice na Lipovači bude otrimane 25., 26. i 27. julija. Poneže stretnuce bajkerov na Lipovači pri Šidze u maju pre časti dižđi bolo otkazane, organizatore toho ročného stretnuca še dohovareli, že by ho otrimali od 25. po 27. júli a po teraz svoj príchod do Šidu najavelo vecej od 3000 naštiviteľoch. Nješka u Moroviču otrimana robotná akcija mladých na ušorenju ljetnjoho kampa kolo Bosutu i fotbalskog stadiona, a otrimane i tradicijne zmahanje u varenju kotljika, zoščim najavena bohata ljetnja aktivnost mladih u Moroviču, Šidze i Erdeviku. Preto ti podžiji i nastupi členi kulturno-prosvitnog društva Đura Kižnje budu pretargovati svoju robotu cekom ljeta.